Adi na, sulod na, babe. Ay pag-inawod. Ma, may-ada ko ngay-an ipapakilala ha imo. Uyab ko ngay-an hi Rowena. Babe, sulod na. Hin-o na liwat iton nga babayi nga imo gindagil nganhi, Tisoy? Baga gud hin tultol iton nga imo nawong, adlaw-adlaw na la iba-iba nga babayi it im gindadara nganhi. It karuyag ko, it disente nga babayi nga imo igpapakilala ha akon. Sige daw. Pasakba daw iton nga imo lahin it makita ako. Bangin naman iton haglipot it mga sul-ot nga short nga nakikita na it mga kigol. Badaw iton it mga bitiis, mga ganan pa hin biyag nga manok. Igsasarawindi ko iton, ha? Nadiri gud ako it mga babayi nga nanhikit-an it mga pusod it sul-ot. Bisan man it mga buringon it mga pusod, waray mga alo-alo pagsinul-oton hin haglipot nga bado. An kakulop nga gindara mo nga babayi, barahiboon an irok. Badaw asya la gihap iton yana, paulia gud iton, ha? Bisan pag-ahit it irok, diri nababaro. Tapos dako it buot magpauyab. Pasakba daw iton, makita ako. Makita ko it bitiis, bangin gihap barahiboon. Ayaw gud iton ipakita ha akon, kon it mga bitiis iton, bagang kanan karabaw. Sige daw, makita ko iton nga imo lahinit. Pasakba iton, makita ko. Huy, iday! Sakob!